Min a nei lou. Chu chu kiman a, kisugim a, kihal a, Jesu min a kithat ji. Ni thei ba. Hin kasah ta, hin kasah ta. Ka Jesu min a hung diu. Tunia chi chapang asuboi a hinkho tahsa, asugenthei dihlou. Nazareth Jesu min a tha dinga hung kiphong hi. Hijeh chun nahon nabon uva tunia nathungai ho hi, changvai le ajing kitha navahsah. Thangcha sia nato jongle, nalung alut lou nakan lou. Ni thei vai. Hijeh chun napan uva oi pun nahil u Trinity jong nakimelchih diu. Tahsan a kum 10 thilong nu natahsan na ipi mu am. Ina tou a tahsan u chu akeng a sun chonna le. Hiche ho chu. Aban le, nitin chonset, nidan chonset um intin. Hiche jong chu hetkhen thei ngai. Lhagao hinkho mong mong ikichih lou ahile kana lou. Nanu te nasei hat mana hung tou hoi nakana lou ding. Nangma tah nakigel ha Pathen min a napan a, pan nala. Satan chu idou ding. Imelma. Pathen thu angai hijeh a tunia ama jong na. Hallelujah. In the name of Jesus. Jesu thisan. Itahsa Pathen thisan a chohdoh sah hi a. Tahsan suboi in kahsah lhagao chu. Keiin kadou chu tunia Jesu min. Chi Pathen cha. In the name of Jesus. Jesu thisan. Oh, chi tahsan suboi a suka. Lhagao dihlou natoh natoh. Tuan thaneina kanei poi. Kanei u Nazareth Jesu min. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesu thisan. Hallelujah. In the name of Jesus. Lang an tam phen. Asu kasah ta, tu kasah ta, kasah ta. Nu pa te lungding na ha tu su ka an. Jesu min. In the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Hallelujah. Chi chapang hi Pathen cha. Kong lu na chin vet na in mit kan cho ta. In mit kan cho ta, kong lu chin mo. Ta pon nu chu pon ni ta. Pon do ni ta na. Ha? Ha ta, ha ta, ha ta. Oi, le na su ji. Ha ta, ha ta. Chin bata, chin bata, lhagao mei chu bata chu. Chi chu bata. Hallelujah. Bata, bata, bata. Ha ni ta, ha ni ta. Cha di lo, cha boi wa cha, ke to cha. Tha to cha, tha to cha, Jesu min chi tha lo, a ka cha. Ki tha lo, lo tha lo. Na lo jong ka. Ina lo ji ham sei ta. Ha? Ina lo ji ham. Ama ina lo ji ham sei ta. Na tha gon ham. Sei ta. Ina lo ji. Suboi mei mei. Ka dei. Na dei. Na dei. Chilha na him, kaose na him. Ha? Chilha na him, kaose na him sei ka. Ha? Thilha. Hoilai a na mu? Limta a. Hoilai a na che? Limta a. Ipi a na che nong? Na chen na? Tui lah a. Tui lah a chilha. Hoiya hung na na mu ham? Ama, limta a, kisil a hung na. Oh, vadunga chen chilha na hi na. Ina lo go. Ka dei cha. Sot tam na bol na? Kum 3 ta. Kum 3? Na Jesu mina kan mat no ta hala. Lai mun hin nom am ha am? Ha am nom am nang dia? Aha po. Ha? Aha po. Ha am. Jesu mina kan mat no nom am ha am? Kino ta kisei ta. Anom poi. Na tho jo am? Nom am, kisei ta na ki nan deu tam. Ana kile cho. Hung so ta kile mang jan. Ipi a jan ma ma he jan kha ma ma. Hoilai a, hoiya jan sa. Ama i ko ko ma. I chu. Ja chu. Ama chu kala. Am chan chu. Ai na su ma na se. Ipi a bol pi bang. Ha? Kipi ma kipi bang. Lola hi o. Lola hi o. Chi hi ong. Ala do tam. Iti a. Iti a la do. Achi ni va. Som to karai lo. Kara lo, lo, som da lo. Lo. कहाँ से, कहाँ लेकर गए? आपके बस्ती में। इसका बस्ती में लेकर गए। जी पाया ना। आपके बस्ती में मायबा है वो। वो क्या बोला? इसको क्यों चंगाई नहीं दिया? मतलब कि हम लोग का जो, हम लोग का सगाई नहीं हुआ है ना। हाँ। अभी हम, मतलब हम लोग शादी नहीं हुआ है ना, इसलिए अभी वो कर नहीं सकता है, अभी तो। शादी नहीं हुआ, इसलिए कर नहीं सकता है। जो साथ में इसको मांगने वाला है, कितनी देर में कर, kichen hon nailou jeh chu, patient apuilut nailou jeh chu, abol thei hi ati. कितनी झूठ बोलता है ये। मतलब वो होगा बोला है, होगा बोला है। दो आदमी का, मेरा बहन का भी ऐसे, दो मेरा ऐसे एक आदमी का तो हो गया। जादू जो मायबा होता है ना, मायबी मायबा कभी भी दो साथ में पकड़ नहीं सकता है। ये लोग एक साथ में, ठीक है? ये लोग एक साथ में है, जोड़ता है, कभी भी उनको चंगाई नहीं दे सकता है, ठीक है? अगर अभी आप इसी वक्त यीशु को ग्रहण करा, विश्वास किया, तब कभी भी चंगाई होगा। ये दूसरा हम पकड़ लिया अभी। पानी में रहने वाला भूत है, इसको भगाएंगे हम। नहीं तो नहीं भगाएंगे, आप अपना इलाज करें। आपको कौन सी चाहिए? अभी चंगाई चाहिए कि बाद में? हैं? क्या? अभी चंगाई होना चाहिए कि बाद में हम करेंगे तो? हैं? होना चाहिए। होना है कि चाहिए है? होना है ना? अब आप विश्वास के साथ प्रार्थना में बैठो। ये दूसरा में हम पकड़ेगा। इसको अभी पकड़ लिया है सर ने। इसको अभी यीशु के नाम से इसको डाल देगा। आपके बहन को भी लेकर आना है, ऐसे है तो। उसको भी पकड़ना। हम नहीं पकड़ सकते यीशु के नाम से, ठीक है? तो कभी भी ऐसे मत करो। अब मायबी मायबा कहीं मंदिर लेकर जरूरी नहीं। वो लोग एक साथ, जो साथ में का सेवक है ना वो लोग, तो हम लोग परमेश्वर का दास है, फर्क है। यीशु के नाम से पकड़। आप बैठो आराम से। Henge jiding pan jong, that jing uvin ne, apatai. Yeshu ke. Sei ta, kisei chin sa ta. Na dalha dam ka tha de ne bam sei ta. Maiba ja ga nga sa. Anao nu ja ti chu. Sa ni ga na de. Na kipa maiba jan sao chu. No, ta khat neu chu na. Maiba ho ta khun na. Loi khat neu long. Ama koma pui chu na kipa am? Nom na sa ke di chu na. Na le. Chulai a Jesu mina kan mat u hi la. Na kipa am? Maiba ka paas Nom am? Gaya na, to tu saath ma. Ka me chu nom am ta na ka ta. Bhasha samajh nahi aaya? Nom am chi chu. जो सर बोले समझ नहीं आया ना। जब मायबा का पास लेकर गया ना, तो आप जो साथ में बहुत खुश है। Nang a dia, nang a lo di. Nang lut kit dia. हाँ, ऐसे बहुत खुश है। Ijat na kitho. Ni do hai. Khat. Do. Tui la cheng chi tha. Ama mihem na tha go cho na ma hi. Tha ni na ti ham? Pui mang. Na tha go. Na pui mang le na lo do hinga. Na kichenpi ding. Na tha na kichenpi ding. Amai ba chu na kicha long. Na kicha lou na. Tha khat na ji wa cha kicha lou ta chu. Insung khat hi chu. Maiba ye du sat ma na jo hai. Maiba se nahi darta. Nang a dem, nang a lo dem. Na dalha na, na dalha lo se da. Ha? Na tha go na nai ta mo. Nai ta. Iti dunga na tha go. Ijat kivan ham? Char ni jo le. Anu choi la hong to na to le. Ngo ha. Nai. Jadi na le. Ya thiu chana le hin kho ve ho a ja hon to. Na hon na kya ji wa ho ke ni hin. Ipi pi ka bol ja ka ke ba nei sa na ka ta se di ho le na. Ni ta na mo se ta. Ni di jo la mai hung thai mang de ta chung chi de ta cho. A je pha de ni pi ngo de. Ka ve na bol he. Khat te na bol te he ka hi ve to. Thi chu thi di ta cho. 4 दिन के बाद मरा। सही होता है वो, ठीक है, कभी भी झूठ नहीं हो। Kichu ta chu Jesu mina ima ta wa. Kicha ngai lou pia. Na bra na kicha. Na kipa lou. Na kicha ngam. Na kichi kichi le. Cha lou ho na mi na to mu de na nge ta. Kai mang ni, kai mang ni. Hoilanga na kai mang got ham? Ha? Hoilanga na kai mang got? Tui la. Tui la kichom tha ding. Eh, tui a thi di ta cha. Hoilai tui na tui a ke. Hoilai tui. Leimata tui a kichom tha ding na la diu ta cho na. Ni li, ni li jo le. Hoilai pin kho ham? Hoilai pen tui khu ham? Leimatatui. Leimatatui hi jeng na. Chin tin koma sing son tha ta. Chua tui na la tai ti diu ta chu. Pathen in ahuhdoh chu. Man ding la, boi nalai, ji Pathen hou hi kit lou nalai. Chu Pathen hou hi tin Pathen hi ten. Apasal jong chu nadei thei ve. Pathen hou ngam lou ta lou chu ti dei. Hai na bhaiya. Love is blind ho gaya na. Love is मीठा होना चाहिए ना. Love is blind तो मुश्किल है. Chi, Jesu mina kaman. Le nam? Kilhen to chi na diam na thi diu ham? Na dalha diam kilhen ta. Na dalha mong mong diam? Tata? Nan to kha kili ka lo diu. आपका कहने पर, आपका विश्वास के अनुसार हमने इसको चंगाई के लिए पकड़ा है, ठीक है? अपना विश्वास तोड़ दिया, अब किस्मत गया। इससे बढ़कर जो साथ ना साथ लेकर आएगा फिर। आप अपना कर पाएगा फिर? नहीं कर पाएगा ना? यीशु के नाम से, हालेलुया। Na dalha diu na le. Hoilai na pot di kilhen ta. Ai pen na pot di. Akama. Pot lang ta. Kithol lang. Nang to ka tha le. Kithol lang. खींचो, खींचो, आपका फोटो भी खींचो। परिवार वाला को दिखाने के लिए खींचो, कोई बात नहीं। खींच सकता है, देखो, दूसरा माँ कैसे आपका बीवी को सता रहे हैं। हाँ। In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. हाँ, उधर ठीक है, उधर निकल जा। Lai chang kithal sen nang, akama. Pot ta, pot ta, lai chang, lai chang, pot ta, lai chang, lai chang. Pot ta, pot ta. Kama, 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 pot ta. Akama, akama. Pot ta, pot ta. Kata chang, lai chang. Pot lai ta. Pot lai ta. Peng nang pot ta, peng nang pot ta, kipot lai ta, kipot lai ta, kang ta. Kang ta, kang ta. Jesu mina thu kan. Kone tam bai. Na min ipi ham? Chi chi. Ta na kibu ham a? Ha? Na imut lam chun het la ha. Tu henu ding tu ui ta lai ta chun na mut lam chun. Ali pa lung na jui dak ve he ong ka le. Bol sa lo ni, khen sa lo ni. Pang kit tho le. Abana kit na mo, aso sa na mo sei sei lo le. अगली बार भी आना है, वो हमारा कहने पर चलना।